Salut à tous, c'est Damien. Aujourd'hui on se retrouve pour une petite nouvelle vidéo Las Vegas. Oui, petite nouvelle, je sais pas pourquoi. Et comme vous avez pu voir dans le titre, on va commencer une petite série. Là on va farmer la TV, qui est exactement là. Alors du coup il faut ça, pour le construire on va dire, ouais, pour le construire. Mais ensuite il faut avoir un sol de level 3 que je vais terminer d'améliorer devant vous. Hop, hop, il faut du 3 sur 3, c'est-à-dire 9. Et ensuite il faut poser la TV comme ceci. Et ensuite il faut farmer tous les trucs qu'il y a à l'intérieur. Et quand je dis tout, c'est tout. 320 vis quand même, 250 tissus épais, 500 de ferraille, 150 pièces en caoutchouc, 200 pièces moteur. Vous imaginez le truc ou pas? Alors oui, j'ai presque que des mots, ouais, j'en ai 8, j'ai déjà la moitié. Du coup on va aller chercher tissu, ça et ça. J'avais la flemme de dire leur nom, surtout en fait. Alors du tissu j'en ai 20, 40, 60, 80, 100, 120, 130. Ensuite des câbles, je sais même pas combien il en faut. Non, j'ai rien pour la DV là. Une transmission mais elle ne sert plus à rien. Alors des câbles, je sais pas combien il en faut. Des vis là. Et ça, on va les poser. Et puis on va aller voir ce qu'il faut encore. Alors, le tissu épais, mal au cul. Ça, il en faut encore beaucoup. On a quand même 320 vis. C'est pas un peu cheat, non? On va chercher le reste des câbles et le caoutchouc et tout le reste en fait. Alors les câbles, ça vide un peu les boîtes quand même. Hein. Caoutchouc, je sais même pas pourquoi j'en ai si peu. Il n'y a pas de caoutchouc? Non, il n'y a pas de caoutchouc. Non, pas de caoutchouc. J'ai rien là. Non. J'ai rien. Et dans le coffre du pigeon légendaire, hashtag le bouseux. Non, il n'y a rien. Et voilà, on a fini les câbles. On a quand même un pièce en caoutchouc. Ça fait un peu ridicule, hein. Genre une pièce en caoutchouc sur. Ouais, non. Oh, 5 ferrailles. Quand même la ferraille en plus on n'est pas on est obligé de la farmer dans les coffres. Alors je pense que le prochain truc que j'aurai fini, ça peut être ça, avec table de couture. Et ça parce que j'en vois assez souvent. Sinon le reste ça va être très long. On va commencer tout de suite à mettre ça dans les tables de couture. Encore du tissu, allez hop. Voilà, nickel. C'est dans la TV. Par contre, je crois que dans la transmission, elle est pas encore disponible. Alors, attends. Il y a un petit truc qui est pas chez moi là, je crois. Et ce truc, c'est énorme. Imaginez quand on va le finir. Ça va être abusé. En même temps, il faut 200 pièces moteur. Hein. Je galère déjà pour ma chopper. D'en avoir 20. J'en ai 8, sinon tout le reste j'ai fini. Mais j'ai eu la chance d'avoir le réservoir dans le deuxième coffre rouge que j'ai eu. Et bon, on va déposer ça. Puis moi je vous dis ciao les potos, j'espère que ça vous a plu. Et puis n'hésitez pas à liker et t'abonner, ça fait toujours plaisir.